Saint Anthony, the patron saint of lost things, died in 1231 from edema, which is a sort of swelling of the body. Perhaps all the lost things came to rest in his fluids. When he was exhumed in 1263, he had totally decomposed, except for, curiously, his tongue. The tongue was reportedly just as wet and incorrupt as it had been in his life when he was celebrated for his oratory skill. I had grandly stated that I write with my tongue, but in truth, that would result only in a certain dribbling effect on the paper. What is said with the tongue is not meant to rest forever. The tongue should be the first thing to rot. The tongue should be the first thing to rot. Who wants that fleshy mistake organ following you round for eternity? What is the function of tongue? What is the function of tongue? What is the function of tongue? The crossing guard, the police state, the probing detective, the shoddy protection, the striated sadist in the mouth, the control wedge, the control, an incorrupt tongue might know when to stop. An incorrupt tongue might know when to stop. Or not to stop. The gustatory thing. My tongue. My tongue. My tongue is ready to lick this country up, down, and sideways. This Epicurean is here for all your bile and spit, your bodily fluids, your secretions. The vehicle of exchange. Meet me at the tip of the tongue. Meet me at the tip of the tongue. Meet me at the tip of the tongue. My favorites are sour and salty. Deliciously unisex. Deliciously unisex. One tongue may lick as well as another. Have you ever seen the suggestiveness of a giraffe's blue tongue up close? Have you ever seen
One may survive without a tongue, without taste or control. The cutting out of the tongue was a popular passing footnote in the torture of Catholic martyrs of either sex. Brined, poached, skinned, healed, a tongue will keep in its own juices for up to 4 days in the fridge. Should you ever wish to disappear your own, should you ever wish to disappear your own, should you ever wish to disappear, should you ever wish to disappear your own, should you ever wish to disappear, slice and serve with a green sauce to brighten what is, it must be admitted, a dull-coloured meat. The unfortunate waggle. A stunted, straining chicken rooted to the mouth. Jealous sister of the breath. When I die, when I die, when I die, let it be on the tongue of a blue whale. Come to rest, feather light on the tonnage of it. When I die, let it be on the tongue of a blue whale. Be palpated tidally against baleine ridges of the musculus palate. When I die, let it be on the tongue of a blue whale. Palpated palate, baleine. When I die, let it be on the tongue of a blue whale, till I'm broken, shattered, a lost thing come to rest at last. L'escalier a pris feu quand tu remontais en courant du sous-sol. J'étais cachée entre deux marches en bois, quelque part où les étoiles se touchent. Je me tanne pas de te regarder courir sur le dos du soleil malhabile, millénaire, impuissant, qui relève les ailes du soir de force et qui retombe aussitôt comme des guenilles imbibées de joie. Je sais que tu as en tête de danser sur les ongles d'une grande dame. Mais rien n'arrive comme prévu. Elle se craque les doigts au mauvais moment, et moi aussi en plein spectacle. Comme autant de bulles dépravées sur les pointus des stylos en hiver.
Je ne peux plus écrire en mauve, à part sur un bras. Et invariablement, le matin tire la couverture et des mouettes mangent dans ma bouche. Et un homme tente d'en convaincre un autre, évidemment c'est normal. Une caissière voit le temps ralentir, tandis qu'un écureuil perd du sang sous une auto stationnée pour 2 heures. Et les gens comme nous boivent du café sous des applaudissements muets. Tu te rappelles pas quand tu as tourné le coin de la rue. Tu ne te souviens pas comment tu es arrivé dans ces escaliers noirs. Il te semble que tu as vu un rapace à la cime d'un arbre nu. Mais tu n'es pas sûr. Les choses s'embrument n'importe quand. Je pense que tu as dit fuck you au serveur quand il t'a dit merci, ou l'inverse. Nous inventons des souvenirs. C'est un réflexe qui me rassure. Chasser la neige qui s'accumule sur l'écorce des arbres, ne pas sourire, dénaturer les élans qui nous poussaient de bras en bras, gratter le sol comme un lynx perdu dans le zoo de Mexico. Nous confondons nos souliers avec ceux des autres, une vibration délicate, mais obsédante. Remonte nos lacets jusqu'aux cheveux, traverse le toit jusqu'aux nuages, tu souffles dessus, troublé. Je me sens comme une vitre face au soleil, qui attend le corbeau qu'il lui faut pour se sentir exister. Voilà que je m'appuie sur un vent de 10 km/h pour te dire un mot. Grand comme la journée, gros comme une poutre, petit peut-être. Je me souviens pas de ce que je te dis parce qu'une bulle éclate et que j'ai perdu mes gants au milieu du salon et te voilà dispersé comme un tas de traîneries dans lequel des enfants auraient sauté. Tes yeux deviennent aussitôt des cercueils. Et tu me dis que la nuit n'est qu'un insecte qui fait crier les peureux, en tout cas ceux qui ont peur des petites choses. Ce n'est pas mon cas, je n'ai pas peur, mais même si je trouve que marcher dans la nuit est une chose difficile. Autant que de te regarder dans les yeux ou de casser une noix. Les sorcières d'aujourd'hui ont du flair. Elles nous endorment en 2 doses. Elles font naître des héroïnes de romans, des histoires composées des écailles de la lune et des sirènes éblouies par le chant des marins et des phares et de tout le brillant des choses qui fait scintiller la mer et la vaisselle propre et le fond de nos yeux et la peau des gens atteints par la lumière des astres. Je t'embrasse. Je sais pas si je m'entends bien avec toi, avec le soleil. Je sais pas si je m'entends bien avec la liberté. Je sais que la lune en couteau pilote les loups. Ils font traverser des ponts et faire des va-et-vient dans des cages devant public. Un public acharné et professionnel qui ne refuse pas de leur donner à manger et à boire tant que tout arrive comme prévu. Tu me chuchotes des histoires à plus finir. Moi, je te dis que la rue se déroule pas comme avant, que les autobus passent au quart d'heure, un rempli d'hommes, l'autre d'humains, l'autre de nuages. J'en ai vu un passer, plein de clous jusqu'à fendre nos têtes en 2. Je suis partie à pied, vers l'entrée de la ville. Je me suis tournée pour regarder les cheveux du soleil, ceux qui traînent dans le champ, qui glissent sur l'épaule de la terre et tu réagis pas à ça. T'es minéral. Tu
es minéral, alors je ris. Je niaise. Et on se chamaille sur le bord des rails jusqu'à oublier le nom de l'époque. Je bois l'horizon en une seule gorgée pour me concentrer sur ce que j'ai à faire. Maintenir des cœurs battants est ma mission inflexible, en dessous de laquelle s'activent toutes les autres en petits verres inutiles. J'achète des fruits emballés pour être vendus rapidement. Je dépose en éléphant ou en fille sur une assiette. Chercher des raisons de vivre devient une habitude ou un automatisme. Mes repères tragiques et comiques s'animent autour de taches de couleur et des vêtements qui ruissellent dans le salon pour éteindre les feux et rafraîchir nos pieds. Je me réapproprie les lignes dessinées trop vite par les arbres, le vent, les gens. Je me déplie du décor et voilà que tu me demandes si l'obscurité est en fait l'incendie, si le noir est là pour faire voir les flammes. Tu me réchauffes comme une roche pour faire cuire un pain. C'est alors que j'invente une route. En pensant qu'elle nous conduirait quelque part. Quelque part, et je ne perds pas assez l'espoir. Il se met à neiger des arbres sur lesquels tes doigts montent en fou. Une lumière sort du bain et s'éteint sur ma peau. L'existence a quelque chose de salé, qui semble étrange à se mettre sous la langue. Je suis ici sur mes pieds, déjà là, sur place. Je suis ici, lié sur ce plancher, mené là. Je suis ici. I am standing in a corner of our bedroom with a white sheet over my head. I am pretending to be a ghost. My feet are bare and quiet. I am watching you sleep. Je suis ici sur mes pieds, aligné là, à cet endroit. Je suis ici. Je suis ici sur mes pieds, arrivé ici de là-bas. Je ne quitte pas cet endroit. Je suis ici. I opened my mouth saying nothing, sucked polyester and bog cotton. I dreamed last night of a wedding and there was no one left to invite. The fibers are rough against my tongue and feel like company. The creases of the sheet become contours, a map for my mouth to probe. Longtemps j'ai marché, puis j'ai arrêté mes pas ici. We stand on sheets of paper. Je suis tombé là. Feet planted like militia. J'ai mis les pieds ici. The page becomes the territory. Et depuis, je suis déjà là. The foot becomes the word. Je suis ici présent. Je suis arrivé maintenant. Et je ne peux pas plus avancer. In the last days we are already living in the past, as last days are already always looking for the future tense. In this present
mes pretending pieds. I'm swimming. Je ne peux pas plus avancer. Ici, je suis ici sur mes pieds. Je suis ici sur mes pieds. Je suis ici sur mes pieds. I am pretending I am swimming. I would like, please, the full immersion option. Jealousy ripples across my chest like a squid. Let me rub my cunt up your belly. Reassure me that you are mine. Who are we kidding? Your back is a threshold I cannot cross tonight. Il faut que tu saches ça. Words from the threshold. Ce sont les petites choses qui font mal. Yours a Je threshold. sais lesquelles à moi. Shout across the threshold. Je sais lesquelles à toi. We withdraw from the threshold. On sait Threshold comes along me. que ce sont les petites choses qui font mal, Reach for you across the border. comme certaines chansons, certaines pièces de la maison. I reach for you across the border. You were already mapped. I knew that coming on board. I was curious about the corners of your story, the unmapped places, holes where dark things might live. But here we are now, living circular. I catch the beads of my necklace like a rosary, soothed to the point of coma, always moving from the next to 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 the next. Se revoir planté là, dans notre petite cuisine, avec nos petits tumultes, autour d'un steak, nos petites artilleries, rangées dans les armoires ouvertes, avec la vaisselle coupante, ignorant les sonneries à la porte, les intrus de l'hiver, qui écoutent, excités de la rue, les petites émeutes de notre cuisine, alors que ma main, par ta jaquette défaite, te coupe en deux. I had my rough edges once where things might catch. Now there is the ironing of sheets, the washing cycle, this cycle is circular. I drag armfuls down to the laundry, atone damply in detergent. I bleach my hands and paddle through recycled air. I left so many names discarded on sheets of paper. Te coupe en deux. Our footsteps root like islands amongst the pools of water. We read our paths, our history in the holes left behind, in the drifts of shredded paper. Je suis laissé tomber. Je suis pris dans ici, cloué au lit, d'une autre envie folle de partir d'ici. Je suis, car je ne suis attaché à rien ailleurs. Extrait d'un extraordinaire abandon glacial, mon corps est tombé ici, un iceberg solitaire, et nulle part ailleurs cela n'est sûr. Our contracted lives, our shared black borders, let them shake the shadows on the walls. That's as much here as is really ours. I reach for a candle, a match to make myself huge against the walls, leave some mark. Chaque fois, ça fait un petit bruit, hein? Ça revient me piquer. Ça donne des petits coups. C'est comme des morsures de souris. Presque le couinement quand tu jouis. Une pluie de minuscules craquements d'os. Lisse comme le sang qui s'échappe.
un beau grand lit propre, une petite litière satinée où me glisser les pieds quand ils sont gelés, me glisser les pieds d'ici, glisser mes pieds d'ici, Light more candles. glisser d'ici, Light more candles. glisser mes pieds d'ici. Light more candles. J'ai découpé les soupirs de notre vie en petites tranches, dont je ne conserve maintenant que les accessoires. Et quand l'émotion se dresse, j'écarte mes membres, je me durcis les tissus. J'inspire en m'en brûler les narines. Et je t'oublie. Comme un coup de souffle glacial qui me tranche dans l'été. Quand tu passes par devant, sans me voir, immédiatement fouetté, tout juste de l'autre côté où je ne me rends plus à toucher la chirurgie de ce mystère qui me fend en distance, à chaque fois fissure mon courage sous ton air égaré d'où ne s'éventent désormais que des silences prolongés, dans les regards manqués à voir ma figure déconfite, frappé à mon tour de mutisme, dans cette sensation d'engelure, de colère, paralysé sous la terreur d'une mine probable si j'avance le pied qui se crispe comme deux yeux fermés, d'une rage sourde qui ne sait pas fondre dans ce jour soudain froid qui m'incise à travers lequel tu me visites, sans remarquer combien tes passages font mal à mon crâne, qui n'a plus rien de reconnaissable depuis la convalescence de nos élocutions, sous le pansement lâche d'un oubli qui de toute façon aura vu blêmir tous nos tissus, qui auront conservé un mince influx d'inquiétude en mémoire des coups échangés contre une toujours éphémère mise à la terre des scalpels qui ont jadis électrocuté ma langue, aujourd'hui barbelée de fausse ignorance qui ne s'aimante à rien, dans la vividité des souvenirs qui jaillissent de part en part, les morsures du métal gelé qui soudent les plombages de mes sourires difficiles, anesthésiés par la seule présence, qui jure avec le paysage courant et les semaines horizontales, qui passent sans piquer, sans ressentir les aspérités du monde électromagnétique. Tantôt dentelle, tantôt dentille, presque insouciant de cette vieille histoire de baiser gercés par l'anticipé, qui gérait nos épuisements devant laquelle tu fermais toujours les yeux. Poussière à s'étouffer dans nos confidences anti-hygiéniques qui m'en remontent aujourd'hui en gorge, bloquées depuis que tu m'as toussé tous ces microbes qui ne me concernaient pas plus que l'autorité de mes appels, à une trêve mensongère dont tu allais de toute façon profiter
chuchoter d'autres hurlements en forme de perce-oreilles, porteurs de rares bactéries mangeuses de rêves, de la moindre chance de s'affranchir une seconde de la plus parfaite constance de la mort, à l'abri des slogans rabat-joie qui me flanquent nu au noir, sur la banquise des incertitudes maladives qui frappent mes gestes à travers ma face étourdie. Dans ce jour autrement doux, calme, sans souci particulier de te voir apparaître en fantôme moins 40, suivre les traces de ravages éternellement récents à travers ma petite rue anonyme qu'on oublie parfois déneigée et que pourtant tu arpentes à la recherche de ma boîte aux lettres dans laquelle tu pourrais te glisser comme l'anthrax, pénétrer ma demeure, public-sac vénéneux dont le relent moisi trahit précisément mon passage non perceptible à travers ma porte au matin avant-coureur d'une longue journée de sueur froide, à regarder par-dessus mes épaules, distrait par tous les petits chuintements qui miment le bruit de tes manches, qui s'avancent par derrière des objets à la main, te voyant apparaître, disparaître, apparaître, disparaître, apparaître, disparaître, à travers, à travers, à travers, à travers, à travers, alors que je te sais absente, que je te sais disparue, que je te sais envolée, que je me sens traverser à travers, à travers, à travers, à travers, et c'est comme un coup de souffle glacial qui me tranche dans les pieds. T'es réveillé pour te montrer les couleurs électriques de l'instant que je t'ai volé. Tu tombes de ton lit comme je m'écarte du sommeil. Revenant d'un calvaire de chemin secret, ça ressemblait à rien. Tu battais des pieds comme d'autres des ailes. C'est à se demander si nous sommes ces athlètes essoufflés, ceux qui courent en meute sur l'ellipse étincelante des minutes et des saisons d'un stade qui les connaît à peine. Nous entrons dans la foule. Voilà un nuage de poussière ou de cendre. Une violence se pose minutieuse sur les trophées des jours. Penchés sur les bandeaux des derniers coureurs, nous réanimons les braises qui persistent. Une fois que le feu est pris à sa mesure, nous avançons bouche ouverte dans le giron rapace du territoire. Déjà, le soleil roux penche les silhouettes des arbres et plisse le sable comme un poumon qui saturerait les couleurs évanouies de la plage. Il semble que le vent soit une pierre dorée au fond de la sacoche d'un nomade. Il transforme ton vêtement en grande voile. Alors je tire sur ta manche. Il faut aller vers la surface des choses pour chercher quelques traits de lumière. La chaleur qui prend la rocaille à bras-le-corps, le filtre orange de ce matin qui s'appuie sur un ciel que je ne reconnais pas, me font douter qu'il existe quelque part les lignes stables d'un non-retour. Je fais un voyage, un acte touristique. À me fier sur le pas fatigué d'un cheval gris tandis que nos veines vacillent dans la nature, une piste s'allonge à la fenêtre d'un silence apprécié, s'étend jusqu'à la ligne d'une mâchoire d'enfant mastiquant son sommeil. La vie s'étire et la beauté semble vouloir s'élargir jusqu'au dernier arrêt. Nous tombons dans un piège. Allons vers ce qu'il faut pour vivre et mourir. À faire descendre des faucons dans le marais de nos yeux, nous trouverons éventuellement de quoi s'envoler. Il faudrait recenser l'hiver,
Sa force magnétique que j'oublie à longueur d'année, peut-être déguisée, nos enjambées sur le froid en vastes créatures bleues. La forêt dense ouvre ses muscles à notre démarche. Je m'enfarge dans une roche mouillée, te remplace par quoi que ce soit, un ours ou un cil marqué de noir. Ce coyote, jusqu'à me distraire de nos présences. Dans le vaisseau brûlant d'un 42e kilomètre, j'atteins la peau, l'écaille, ou quelque chose de mieux. Peut-être le tambour de langues obscures ou le souffle retenu d'un plongeur. Une jambe balance le vide, l'autre le plein. Un cartilage animé d'humeur profonde jusqu'aux poissons aveugles. Affolé, je rejoins la portée de tes yeux de bateau dans le goulot d'étranglement des bestiaires du monde. Le lichen continue de pousser sous la neige de mes mains distraites. Il me rappelle la préhistoire. Ça me plaît. Je reste là. Avancer peut-être. Pour l'instant, je danse sur les vertèbres du monde et l'on ne s'en plaint pas. Les gens sont des animaux bagués ou des forêts d'un seul arbre. Je ne sais pas. Je vois les oiseaux de mi-parcours décrire le ciel en s'allumant de la terre. Je ris comme je pleure, mais ce n'est pas laid. Ce n'est que le principe du jour et de la nuit. La journée obèse commence avec l'huile au bord des lèvres et la portion de chance qu'il faut pour rester en vie. Nous redéfinissons des mots simples. Connaissons les pierres sur lesquelles ne pas marcher. Juste assez sportifs pour contourner le réel ou s'exercer à la lutte. Comme des idiots, nous éliminons la cueillette et la survie à se rouler dans la paille de la ville pour engranger l'éclat des choses. Nous prenons notre élan dans n'importe quel fuseau horaire, décidés à perdre l'étoile. Fichés entre deux lendemains sans croyance, nous avançons dans le vent plat. Vers un satellite oublié par un géant. Le débris qui nous incite à dévier. Et comme d'autres l'ont déjà eu, nous avons l'excuse du millénaire. Alors nous faisons les gorilles œcuméniques à bâiller pour montrer nos canines. Balayons les grandeurs d'un monde dérapé. Nos rires percent le cerceau de l'obscurité. La marée verse dans le flamboyant. Nous n'arrêtons plus de nous pratiquer à tracer des éclairs, loin de l'accident. J'égrène des frontières sur la grande allée où faillir ne se compare à rien. Nous sautons sur le matelas du monde, on nous réattribue des numéros, l'émeute éclate, la vitre est une comète dans un ciel mal compris. La nuit est poussée jusqu'à son goût de métal quand tu entends dire que le ciel s'assoit sur des recommandations douteuses. Tu cherches comment t'acclimater à l'entre-deux heures. Il fait noir. Et rendu là, je démêle assez mal les accents et les voix. Entendre la musique, oui. Je distingue pas très bien le vrai du faux. Tu glisses la lune au fond des sourires mal connus. Laisse choir des invitations comme le frêne malade disperse ses feuilles. Je reste perché à demander le temps qu'il fait aux vivants d'autres siècles. Ceux qui découvrent leur image dans une flaque d'eau. Ici,
Si la bruine tapisse les revers de nos manteaux de bijoux éphémères, je fragilise les perles en les atteignant. L'horloge persiste d'aiguilles inversées, nous ne connaissons pas la paix. Tout reste à regarder passer. Des champions à saluer, des femmes à la remorque de leur attirail qui boitent jusqu'aux nuages pour que tombe la pluie et cet enfant de 2 ans. Et tu replaces les colliers d'une reine, puis tu éteins les soirs couchés sous le pâle de notre ville. En tournant faiblement nos têtes, nous avons vu les ailes d'oiseaux incroyablement petits battre dans l'air. La mise au monde est plus longue que prévu et nos espoirs se penchent vers quelques monts diminués en collines. Ton cœur est toujours là. Je me tiens dans un canot invisible à me répéter que les minutes sont nées pour tomber comme des akènes en juin et nous trouvons une idée pour se remettre à jour et décanter le poids des heures. Nos doigts persistent et s'effacent. Nous frôlons l'épaule du plaisir. Je trouve le fleuve en posant ma main sur ta hanche. La peau est le refuge modeste que je veux pas quitter. Pour que s'exerce le matin, nous rendons ce que nous avons pris à la lumière. L'horizon brode d'un navire loin de la côte qui prendra les vagues de l'une à l'autre de tes hésitations. Engagé par des cormorans, l'axe du jour s'installe au chevet de l'insomnie. Pendant que les traits de ma fatigue découpent les grimaces de la mortalité dans le miroir matinal, comme le vent, les congères de juillet. Bientôt, nos paupières adopteront toutes les formes qui conviennent aux montagnes. Avec le doigt juvénile qu'il nous reste, nous transcrivons les lettres attachées de l'écume, ce qui reste du soleil dans le fjord, des berceaux et des cendres et des jouets inutiles. Parce que fondre les verrous du monde semble être de notre ressort. Les débuts d'une nouvelle archéologie s'articulent avec l'évidence d'une racine de pissenlit. Tu cherches un rêve pour les nuits à venir, voilà, un cheval se roule dans la neige. Le miracle sera peut-être une latitude à emprunter. Aurais-je eu l'idée de dessiner une de tes gouttes de sueur? Aurais-je pensé à cette limace sur le bord de ta botte? Je m'amourache du paysage sur la courbe d'un discours en comptant les poussières qui nous séparent de demain.